Donc, السلام عليكم. في هاد la séance هادي, on va voir trois notions importantes qu'on va rencontrer dans le cours qui s'intitule le métamorphisme et sa relation avec la tectonique des plaques. هاد les notions هما notion de série métamorphique, notion de séquence métamorphique et la notion de faciès métamorphique. Donc, tout d'abord, on va commencer par la première notion, اللي هي la notion de séquence métamorphique. Pour donner une définition à cette notion, on va jeter un coup d'œil sur ce tableau qui représente des exemples de différentes séquences métamorphiques. هاد le tableau هذا فيه trois colonnes. La colonne الأولى هي la séquence métamorphique, ولا plutôt le nom de la séquence métamorphique. La deuxième colonne représente des exemples des roches mères de ces séquences métamorphiques. ديال هاد les séquences métamorphiques. Donc ناخدو نبداو ب la séquence métamorphique. مثلا هذا exemple ديال schiste, micaschiste et gneiss. هاد la séquence هادي séquence métamorphique. الصخره الاصليه, la roche mère ou bien la roche initiale, هي l'argile ou bien pélite. سميه le nom ديال هاد la séquence هادي تتسمى séquence pélitique. ناخدو واحد deuxième séquence, séquence basaltique. La roche mère غتكون هي basalte ولا gabbro. يعني هادو قلنا les constituants ديال la croûte océanique. ملي كيتحولوا كيعطيونا le gabbro ophiolitique ولا schiste vert كيف شفنا، تابعها schiste bleu، تابعها l'éclogite, dans un gradient croissant de métamorphisme، يعني في واحد المنحى متصاعد ديال الضغط ودرجات الحراره، خصوصا ديال الضغط. هنا ديال الضغط، les zones de subduction، قلنا بان la pression هو العامل اللي كيتحكم بزاف، هو le facteur dominant. تنقولوا تحول de haute pression et de basse température كي شفنا ديك المره. La séquence arénacée، شنو هي la roche mère ديال هاد la séquence؟ Le grès ولا l'arkose, les arkoses. هاد la séquence هي quartzite, gneiss, leptynite, séquence carbonatée, calcaire ولا les dolomites، كتعطينا calcschiste, le marbre, le cipolin. Séquence carbonique، متتالية كربونية، الصخرة الأصلية هي le charbon. La séquence كتكون من إما من غرافيت ولا le diamant. Donc من هاد الأمثلة هادو ممكن نستنتجو واحد التعريف ديال la séquence métamorphique ونقولوا la séquence métamorphique هي une succession de roches métamorphiques. ها هي succession de roches métamorphiques, par exemple schiste, micaschiste, gneiss. Succession de roches métamorphiques de différents degrés de métamorphisme et étant issues d'une même roche initiale. Donc, ننتقلوا la deuxième notion اللي هي la notion de faciès métamorphique. باش نعطيو واحد التعريف لهاد la notion هذا، غادي نعتمدوا على les résultats de travaux d'un géologue finlandais appelé Eskola. اشنو دار هاد Eskola؟ Il a soumis le basalte à des conditions de pression et de température variables et similaires à celles qui règnent à différentes profondeurs. Les résultats de ces travaux sont reportés sur ce diagramme. Donc, en analysant ce diagramme, on constate qu'elle détermine plusieurs domaines bien précis. هذا هو le domaine مثلا الاول، هذا domaine اخر, et cetera. هاد les domaines هادو sont appelés faciès métamorphiques. Donc هذا هو le faciès métamorphique. Il s'agit d'un champ de stabilité d'une association minérale bien déterminée. Par exemple, l'association minérale actinote-chlorite. هاد le domaine est caractérisé par, ولا هاد le faciès est caractérisé par l'association minérale glaucophane, grenat, épidote. هاد le domaine هذا ولا هاد le faciès هذا, il est caractérisé par la jadéite et le grenat. Donc هاد les minéraux sont des minéraux indicateurs ولا des minéraux index. Je vous rappelle ici التعريف ديال un minéral. Indicateur ولا indice، العربية معدن مؤشر. قلنا هو c'est un minéral qui témoigne les conditions thermodynamiques، العوامل الديناميه الحراريه، يعني la pression et la température. قلنا un minéral qui témoigne les conditions thermodynamiques qui régnaient lors de la formation de la roche qui le contient ولا qui les contient، الى هضرنا على بزاف ديال المعادن. هادو ce sont des minéraux indicateurs، كيبانو في هاد le champ كامل، فين ما في هاد البلاصه ولا هنا ولا هنا، يعني في هاد le champ كامل تيبانو هاد les minéraux indicateurs. نفس الشيء بالنسبه لهادو، في هاد ال domaine كامل راه فيه هاد les minéraux indicateurs، يعني la roche في هاد ال domaine كامل راه فيها هاد les minéraux indicateurs. اش من roche؟ علاش تنهضروا؟ نشوفوا السميات ديال هاد les domaines. كنلاحظوا بان هاد les domaines prennent le nom des roches métamorphiques issues de la transformation ولا du métamorphisme de basalte. قلنا les roches métamorphiques de zone de subduction qui caractérisent les zones de subduction، قلنا هما schiste vert, schiste bleu, schiste vert, schiste bleu et éclogite. Il y a aussi واحد la roche تتسمى amphibolite، ولكن هنا هاد الاسماء هادو راه اسماء ديال les faciès، السميه ديال ال faciès، ولكن السميه ديال ال faciès تياخد السميه ديال la roche qui se forme dans ces conditions. في هاد les conditions de pression et de température كتكون واحد la roche سميتها schiste bleu، فيها هاد l'association minérale. هاد ال domaine هذا تيتسمى faciès métamorphique. Donc كتعريف، شنو هو faciès métamorphique باش ما يوقعش خلط؟ هو c'est un ensemble de conditions، راه هو الظروف، un ensemble de conditions de pression et de température dans lesquelles les minéraux sont stables. بالضبط une association minérale bien déterminée et stable. مثلا غير باش نحصلوا على هذه الظروف، il suffit de faire une simple projection. نديرو مثلا هنا la projection ديال هاد ال domaine، مثلا هاد le domaine، مثلا تنديرو واحد la projection هكا. نفس الشيء بالنسبه la limite supérieure، نعاودو نديرو بحال هكا. Donc la projection orthogonale sur l'axe ديال la température، على l'axe ديال les abscisses، باش نحددو هاد le domaine هذا. نحاول نبين le domaine، donc هو هذا، هاد المجال هذا ديال la température مع هاد المجال ديال la pression. نفس الشيء تنديرو اسقاط على محور الاراتين بهاد الطريقه هذه. Donc هذا هو le faciès، هو الاتحاد ديال هذا، هو l'union entre cet intervalle de température et cet intervalle de pression. Là, c'est un ensemble de conditions pression-température dans lesquelles les minéraux sont stables. Il suffit de changer ces conditions pour que les minéraux ne soient plus stables. غير واحد الاشاره هنا، هو ان هاد les associations minéralogiques هما اللي تيمكنونا باش اننا نقولوا بان واحد la roche، كيما بغا يكون الاصل ديالها ولا المكان فاش تكونات، انها كتنتمي لواحد من هاد les faciès هادو. يكفي اننا نلقاو فيها هاد l'association minéralogique في هاد la roche هادي، ولا ماشي من الضروري يكون هاد l'association كاع كامل، نلقاو فيها غير واحد ونقولوا بانها راه تعرضت لهاد الظروف هادي ديال هاد مثلا في هاد الحاله ديال هاد le faciès هنا. يكفي نلقاو فيها، مثلا ناخذ غير مثال ديال micaschiste à glaucophane، فيها le glaucophane، ولكن هاد le micaschiste هذا الاصل ديالو ماشي هو le basalte بحال هاد الحاله بالنسبه le schiste bleu. الاصل ديال le micaschiste à glaucophane هو l'argile. L'argile ملي تعرض لهاد الظروف هادو ديال هاد ال domaine هذا عطانا واحد la roche سميتها le micaschiste à glaucophane، ولكن تنقولوا هاد le micaschiste à glaucophane appartient au domaine des schistes bleus. يعني il a un faciès de schiste bleu، رغم ان الاصل ديالها ماشي le basalte، ولكن كتاخد السمية ديال la roche basaltique. علاش؟ حيت le faciès كله عنده هاد السمية هادي ديال la roche. الا خدينا واحد صخرة اخرى، مثال اخر، le gneiss. Le gneiss الاصل ديالو كي شفنا من قبل، وبالضبط الا خدينا le gneiss à deux micas اللي فيه le mica noir et le mica blanc et les quartz et les feldspaths، كيف شفنا ديك المره، راه تينتمي لهذا ال domaine هذا، رغم ان الاصل ديالو راه هو l'argile. وتنقولوا بان هذا le gneiss appartient au faciès des amphibolites. يعني اشنو بغيت نقول هنا؟ رغم ان هاد les faciès عندهم le nom ديال la séquence basaltique، راه ممكن on peut regrouper d'autres roches dans ces faciès, quelle que soit leur composition ولا leur origine. يعني أن l'appartenance d'une roche métamorphique à un faciès donné n'implique pas nécessairement qu'elle ait la composition de la référence basaltique. Donc هذا هو la notion ديال le faciès، donc هو les conditions، هادشي اللي كاين. ننتقلوا دابا la troisième notion اللي هي la notion de série métamorphique. باختصار شديد، la série métamorphique راه هي la succession d'un ensemble de faciès métamorphiques, succession d'un ensemble de faciès métamorphiques le long d'un gradient pression température. مثلا الى خدينا ناخذ واحد مثال هنا، ندير نبينو، مثلا ناخذ هذا المثال هذا. Donc هذا راه série métamorphique، يعني la succession de faciès de schiste bleu تابعو le schiste bleu puis l'éclogite، هذا تيتسمى série métamorphique. ولا واحد اخرى، ماشي بالضرورة غير هذيك، ناخذ مثلا هاد الاتجاه، مثلا حتى هذا مثلا راه série métamorphique كيتكون من la succession ديال le schiste vert، schiste vert تابعو l'amphibolite. ولا مثلا واحد اخر بهذا الشكل. هاد la succession ديال les faciès قلنا هو اللي تيعطينا ما يسمى la série métamorphique. ولكن غادي نتسائلوا هنا، شنو هي الاهمية ديال هاد la série métamorphique ولا ديال هاد la séquence métamorphique؟ شنو هي l'utilité ديالهم؟ L'utilité ديال هادو تكمن في كون مثلا الى لقينا في الطبيعة واحد la succession des roches، R1 تبعها R2 تبعها R3، R1 فيها مثلا هاد l'association minéralogique، كيما بغات تكون ديك R1، كيما بغا يكون الاصل ديالها، ماشي من الضروري نقولوا انها كتنتمي la séquence basaltique. واحد la roche R1 نلقاوها، كيما بغا يكون الاصل ديالها، فيها l'actinote مع la chlorite، غنقولوا بانها كتنتمي le faciès schiste vert. ولقاو la roche R2 فيها مثلا l'hornblende et les plagioclases، donc غادي نقولوا donc هاد la roche الاولى R1 تبعها R2، donc غادي نقولوا بان هذا ال domaine هذا ولا هاد المنطقة هذه راه تعرضت لارتفاع ديال الضغط ودرجة الحراره. نفس الشيء الا كانوا واحد la roche R1 R2 R3، R1 فيها l'actinote مع la chlorite، غنقولوا بانها كتنتمي le domaine ولا le faciès de schiste vert. هذيك la roche الثانية ما عرفناش شكون الاصل ديالها، لقينا فيها le glaucophane مثلا et le grenat، غنقولوا بانها كتنتمي le schiste bleu. نفس الشيء بالنسبة la roche الثالثه، لقينا فيها jadeïte et grenat. كيما بغات تكون ديك la roche، دائما راه تلقاو des associations minéralogiques voisines à ces associations، غادي نقولوا donc بان هذه المنطقة راه تعرضات une augmentation ديال la pression، وبالتالي ممكن نحددو هنا. Donc هذه هي الاهمية ديال la série métamorphique، كتبين النوع ديال التحول، يعني le facteur dominant في هاد المنطقة هذه، واش هو la pression ولا la température. وبالتالي ممكن نحددو هنا ثلاثة الانواع ديال التحول. Métamorphisme de haute température et de basse pression, appelé aussi métamorphisme thermique ولا métamorphisme de contact. Métamorphisme thermique يعني هنا الأهمية, l'importance ديال la température et basse pression, donc كيتسمى métamorphisme thermique ولا de contact. النوع الثاني هو métamorphisme تتسمى métamorphisme thermodynamique، يعني l'importance هنا ديال la pression وديال la température، تتسمى moyenne pression, moyenne température ولا haute température، نفس الشيء. كاين اللي تيقول moyenne température, moyenne pression. تتسمى هذا métamorphisme thermodynamique، يعني الاهميه ديال العاملين بجوج، ou bien كيتسمى ايضا métamorphisme général ولا métamorphisme régional. هادو كلها الاسماء ديالهم ديال هاد النوع ديال le métamorphisme. قلنا métamorphisme thermodynamique ولا métamorphisme régional ولا métamorphisme général، كاين الاهميه ديال العاملين بجوج. النوع الثالث هو métamorphisme de haute pression et de basse température, haute pression et de basse température، كيتسمى ايضا métamorphisme dynamique. كيف نشوفوا واحد الشكل اخر، donc هذا الشكل تيبين ثلاثه ديال المجالات: métamorphisme thermodynamique ولا général ولا régional، يعني الاهميه ديال moyenne pression, moyenne température. الاخر métamorphisme dynamique، كيف غادي نشوفوا فيما بعد تسمى ايضا métamorphisme de subduction. هذا métamorphisme thermique، الاهميه ديال la température، تيتسمى ايضا métamorphisme de contact. وغنشوفوا العلاقه ديال هاد les trois types de métamorphisme في la vidéo الاخرى اللي جايه ان شاء الله الرحمن الرحيم. اذا كخلاصه، la séquence métamorphique est une succession des roches métamorphiques issues d'une même roche mère selon un gradient de pression température, bien sûr. بالنسبه le faciès métamorphique، شنو هو faciès métamorphique؟ قلنا c'est un ensemble de conditions pression température dans lesquelles les minéraux sont stables، يعني les associations minéralogiques sont stables. بالنسبه la série métamorphique، قلنا la série métamorphique correspond à la succession de différents faciès métamorphiques le long d'un gradient pression température. والسلام عليكم.